Toro phayana. Ta, dakita. Pharika good girl. Toy kuroi tomani. Tagbo thuya je omtike kanai dia ombaise. Narkel ingko khayo. Ingko narkel gurani kuri hingkai. Ombaise narkel gura khayo. Ombai bo ingko gura. Lam sugo norong no ani YouTube channel bahai tong bai norong khakhayo kaham no tong na hino hingkai aisa norong bai ketal vlog tui phaika ang tini hingkai khakhayo norong ani tini ni vlog no chajaga no hino hingkai tini ang nog ni kam no khaimani phunungnai norong no hingkai nog rok lepanya ang tini hingkai tai kaisa tongo tai kaisa mani slamai phunungnai norong no angkai norok nai tong di ani vlog no soyasak ngai bahai ke omanish nam norok no ang nok lepebe ma pore funung nai hikai tho start khai kana ani vlog pra skip ta khai di ani video no saja khangkai please like khai di share khai di angkai comment khai sadi bahai na ka angkai tho start khai kana ani vlog no tabu khai nok lepe nai ei nok Suchitra man chini obono lepe na nawo cái norong nai tong ni cho sang nok la cái norong no kai samani con Đek lepa bai kha asuk jarate asuk lepa bai kha jam ar khak tong an ba sang sukya nai ne bu kure ngai thain dau kya hey mama nung ta khai phai do hai no phai dar bai sincha sang kha nok lepte muthu nai he nai toy kuroi tomani Tagbo thuya je omtike tongo thokai ana Finally nok lepe paikha kosto mosto khai ai lepe paikha basa ba ok kosto khai bezal khai kebul anek kring kai lepe paikha nok lepe paikha ngai tau khai ar kaisya mani phun noi nong no ngai nok nai tong di tai singo tal buti semani obono salam nai tabu sokoroi ton mani pura ingong kha bahan mamang kha abono tabok narkel bai
ताल रस लाखा ताबखाय बोलबाय खाय है अब घंटा 1 घंटा नि परे नबाय मालायनाय 1 घंटा Andre songsunya koknya suji songjak sargana suji songjak koknya jar bekangkai noy malne jamama 1 hour later guys hok paikang tabo 1 ঘন্টা ni pore tabo khayawan khainai tukui musi phaiga norang nai tongdi thapa hor khaiga hoche sungyang toka kai tamla thaisa lakha kai Korea gani ingoto naje kho barangka chapi mane ehi arangka fuli chai phaiga ekdom kabang ma on thangka kom tong mani kai ani basani bagai asuk amkala on bai thukli ma tong ga hor khaiga no thau bula purung to baba inang sei hey oba oba hey oba ta toro phayana ta dakita hey Farika good girl hey khochungka last ini bakai setu akhya sari gongkha baba bahana mutum tipong mutum bapre Farika mutum larang ka mama tini sari gong mukrai dal bai soyabin songjak Enggak panog baza khannayo enggak suri beraman baza khajana
दाल संबाय माने गौरिया गामखाय सुजागलिया माइ जाना आजगलायखा बेरामन बाजाबाय फानौ बाजा ओमफ्राय दाइल दुइतासो खायो